Eeeh, va molto, ma che cazzo sei? Ma che dato di sfada, la sciopata un'altra volta Con un 8, un 2, un 11, un 5, un 9, un 6, un 9 Guarda, gira e ti dammi la mano a coparti che ci sono Che dopo te ti comprometti Boh, basta 6 di raper adesso No, un'altra macchina che la sciopata Basta macchina che scioppa, porco Dio Sì, ma vedete che fa le monaie che ne hai due il shot Ho capito, ma che mi sono, ma che mi sono chi è? Anche te l'hai mai l'ha vinta Vittorio Eh, non so dove sei, non so dove... Ah, sta lì, non lo ho visto Sì, sì, va che le pie in quadri di Rio eh Tu che ti preoccupare lo bamo dove sono io eh? Ah, sì, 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 non lo ho visto Ah, sì, sì, non lo ho visto Ah, sì, non lo ho visto Ti preoccupare tutti adesso, chi te voi eh? Sì, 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 scusami vamo Poi, prate, cos tevi?